Ljudi, dobrodošli na Janes kanal. Danas ćemo da radimo isprobavanje slatkiša. Prvi slatkiš je čoko banana. Bananica. Evo kako izgleda. Čoko banana i suklan. Sad ću da ga probam. Sedam. Drugi slatkiš je neki, kako se zove, neki Choco Cosmo Love You. Otvorio sam sve slatkiša. A ne vidite mi se da. Možete ovako vidjeti. Ne znam, ne vidite. Evo ovako. Osam. Stavlja samo dva. Vidite, slatkiš Plazma XXL. Sam napačkao ja okret. Nisam. Dobro. Devet. A ovi cijeli slatkiši sad nisu cijeli, nego ovi ukupan broj je biće 8. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, komentarišite, lajkujte i subscribeujte, ćao.